Kwezi wananyangu maraiya ya Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tsirenge encore une fois ushabaha unu ile nije nidjitamke harumwa maupotevu na malaanifu yakao nde yadjiri harumwa entsi yatru, yakao yasirendwa na yezi ikao yidjikathiri, yidjambiya amba wao wa fujar, wao kawastehi mipaka ya daula, wao kawana shughuli na constitution, watsongamidza kakula iyo watsoengamidzao, ile wawaswili harumwa zo objectif zikao nde wazitsahao, ne nde wao hudjinyongolia indzia ile wajue wabaki yezi ju ta wawaswili umwaha wa 2029. Kabla hungia harumwa indrani ndrani ya idéclaration ikao nde ntsandzo nifanye pvanu, nisitekeleza isolidarité yangu hukatsa pvamoja na wananya ikao nde mawatwaniya wa Komori, rikao rontsi pia risiwana na zimbwana za hutsaha pvuke daula ya haki Komori, pvuke daula ya sharia, ya sha sharia, pvuke daula ikao yostehi mipaka, be pvuske ya maupotevu yani yakao nde yarumwa na yezi ikao nde iliyo leo. Hazizo nisanyesa isoutien yangu à l'égard ya wananya wa Komori ikao ndo wa manifesté wo harumwa ze habari zini, nirudi nambiye wa walio amba ne nde wabaliliwa au nde warengwa, niwambiye soutien yangu, niwambiye mara pvamoja, nasi risiwana zimbwana zini, ta mpaka rijue mba entsi yatru yifuzu, na wao harumwa emitihani ikao ndo walio, upe uwo warendwao, kapvwasi ntrongo ya désordre public, c'est un délit d'opinion nde Azali aitiya Komori atsahao abaye wantru ihanyo, abayo ne wanadamu wasilaguwe. Hazizo watukufu kwezi, nisani mdjidzeni amba ne yezi ikao nde yatawala leo Komori, warenge anzima ikao wasija harumwa réforme constitutionnelle ikao ndo waikabili watsahao, na wasiriwa nao nayo, rainyesa uba karisitsaha, be wantru wani waniya maupotevu madziro, nami ntsojo mwaledzani yo vavo, imana ntrini, nirudi nimwambiyeni mbana, et je pèse mes mots, Azali, uraisi wa Komori, le président Azali est un homme dangereux. Le président Azali, c'est un homme dangereux et c'est un homme, iliyo mbana, arenge décision, mba il va fracasser la nation comorienne, parce que rahemungia harumwa indrani ye constitution, rangaliye zo zikao nde zangiwa harumwa projet de constitution yeni ikao, wasuwasaliya risiwana nayo mba kabla hukamba ruwane na zizo makalima diyango homoni. Be risiwana nayo, surtout harumwa zi procédure na zi violation za zi droit zikao, za zi hukuma zikao nde zangia. Hazizo watukufu, risambiyana. Leo pvanu zapara pvani, il faut que chacun prenne ses responsabilités. Nisi handrani, nisikabili ya madéputé, ya mawakala wa nation ya Komori. Niregeye ha mara ngina nimwambiyeni amba ne wanyu mudjidéclaré omba nyu mwa opposition, au ya madéputé yasaliya ikao kawadjidéclaré utsaparo waona pvahanu, mufanya halatu, musirendra mbi daula ya Komori, murudi mwa macomplice harumwa iforfaiture constitutionnelle ikao nde Azali aifanyao. Encore une fois, tsiregeya nimwambiyeni, amba i article 12.3, article ikao nde yamruhusu Azali awadjiruhusu angia harumwa upotevu wa zi mesures d'exception, i paragraphe ya raru yayo, isiruhusu i obligation de siège ya madéputé, et que vous avez la possibilité, selon cet article-là, wanyu humzia Azali harumwa upotevu ikao na zi forfaiture zikao nde azitiya ndziani. Cet article stipule très bien, huka les députés, vous avez la possibilité d'arrêter le processus ya i mesure d'exception à travers un vote ya deux tiers ya madéputé ikao nde rilo nayo. Bimaana madéputé 22 mwatsojuwa mzia upotevu ikao nde Azali autiya ndziani pvanu. Kamwafanya ntrongo iyo, ça veut dire, au rasa kamwaifanya, wala kamsifanya, ça veut dire, mba vous avez abandonné la nation et vous avez failli à vos responsabilités. Leo, y a pas qu'Azali qui rend, ndarema ukundziro i daula Komori, be ta wanyu mawakala ikao nde rakara mvelehani mwende mwaruwakili, mufanya opposition. Bimaana, mengoni mwa upotevu ikao nde mwaufanya, haivo ikao, vous avez l'obligation d'aller siéger, kamwandra mwa siéger, nisirapele wa Komori, amba Azali, yezi Azali, na waye waye Azali, ivo ajuwa upotevu ikao nde aufanya harumwa yezi inu pvanu, arenga zi mesures izo, ajuwa uhuka amba les députés ont la possibilité de l'arrêter harumwa forfaiture inu pvanu, nisimrapeleni wanyu mwaona i document ya constitution ikao nde yalawa, na mwendre harumwa ikanuni ya 55, l'article 55, yo nde correspondé na article 12.3 ya constitution ini ya pvira, ini rilo nayo leo pvanu. Azali, qu'est-ce qu'il a fait ? il a enlevé deux, i paragraphe ya pvili yo nimwambioni yo, ya madéputé ikao wakana possibilité ya contre-pouvoir, ikao i constituant comorien, i peuple comorien en 2001, aka donné possibilité aux députés pour pouvoir contrôler zi mesures zikao za exception dans le cas où ringia harumwa circonstance ya iyo, morde iyo halo, pvuke contre-pouvoir bapvuni, Azali harumwa mpotevu ikao nde yakabili, harumwa i réforme ikao nde aidunga pvani, dans son article 55, atowa i paragraphe iyo, ikao nde yakopva inu i fursa madéputé wazijue, wamzie harumwa upotevu ikao nde aukabili. Iyo alama yanyeso amba madéputé, vous avez laissé la possibilité harumwa mkao amba nde mlio nayo, harumwa constitutionnel wanyuhuzia wapotevu wani, wasangamidze daula ya Komori, wasitrie harumwa taabu. Tsi haki, zo zikao nde wanyuma wakala wa Komori mwazifanya. Tsi haki parce que vous avez abandonné la nation à cet homme, ili yo mbana kasina visé katsuka adji maintenir au pouvoir et fracasser la nation, quel que soit. Pvapvo, nisorudi nimwambieni, mba zo mwazifanya, vous êtes complice d'Azali, harumwa i forfaiture ikao nde arendra yo i Komori, ili anandini ilio leo pvani. Niregee nambie, amba introngo yangina ilio mbana yanyesa maupotevu, nde ivo ilio mbana non seulement yezini senda harumwa maupotevu yani, be kapvwasi justice Komori ikao itrendre mba ini justice ya hudeli ya haki, ya hudeli ya zirehema za wanantsi wa Komori, be justice itrendre mana la décision politique isirengwa avant, un secrétaire général du ministère de l'Intérieur asitria mtru en résidence, après au juge de référé aje ajo confirmer yo yadunga. Pvusidjiri twabia zikao, pvusirengwa décision, wanadamu wametewa, wagardewa par un délit d'opinion, wakati wo ya majuji au wantrini warenge watrie wantru harumwa mandat dépôt, wawagarde. Naraledzana mba mandat dépôt, mandat dépôt yini mandat ikao mtru ahentsiwao, uyini yo hentsiwa dans le besoin de la procédure. Mu accusé mba afanya ordre public, désordre public. C'est faux. Mais maintenant, vous attendez quoi ? Mandri nkamswa jugé be mndru wa entsi wo tsena harumwa mkabala muwataabishe, parce que mtsaha muanziri, mwanyese ya maupotevu na zadunga. Leo, zo zikao, na upotevu ikao, nde ruwendra, mwendra unao leo pvani, yezi Azali, muharaya, au mdjaanlia, mba kamutsaha, i Komorini, yaka shintru shidzima. Murenge décision, mba msijua ngamidza masiwa, je prends à témoin la nation comorienne, amba Azali arenge décision, amba asijua ngamidza i wa Komori. Nirudi nambie na majuge. Majuge yakao nde majuge ya Cour suprême. Majuge ikao, ce sont des juges godillots, wakao na wani Dedeni, nde wani Nadhwami, nde wani Nidhwami, nde wani Sheikh Salimu, na wangina, na wangina walio harumwa mkabala wo pvapvo. Nisirapele mba makati Azali akongia harumwa forfaiture ya article 12.3, a consulté, arongoa mba a consulté Cour suprême. Cour suprême wamdjeledza Azali, a abattre constitution ya Komori, afanya zo zikao nda watsahao. Azali wakoraledza ne yezi yahe, na wantru ikao ndo wamkabili wamsaidia wa Azali, wakoraledza mba ne kapvaka possibilité ya contrainte, waye uhambia mtru ilio mana, ilazimu bien que la constitution lui dit mba we modérateur, alazimu asaidie zindzia, wantru waendre wasaidie i constitution i fonctionne, et donc wantru wa compléter cour constitutionnelle, wantru wahe, wapotevu wahe, na iwaye yahe ilio mana wako soutenir, wa soutenir upotevu unu ikao ndo utria ndziani. Wakoraledza ndrini, wakoraledza amba ne kapvatsi possibilité ya ufanya contrainte ya mtru ka désigné, il a joué amba a désigné mtru. Ala la hakika, rielewa wasi wa Komori. Aune karisangala zitrongo zini, amba ne i sharia sha Komori, i droit ya Komori, itrende nde iyo, nde zi volonté za Azali. Mana leo nisimwambiani, i article ini ikao nde ne isika pvani. Ini arrêté ikao itolwa na Cour suprême. Arrêté ikao itolwa na Cour suprême, yakwanyesa amba u gouverneur wa Ngazidja, ka désigné wantru ikao nda ko lazimu awa désigné waende harumwa i CENI ya Ngazidja, arudi na commissaire wahe ka désigné wantru wako lazimu wake nde ma représentants financiers, harumwa zi conseil électoral insulaire, na i conseil communal. I Cour suprême, wale ikao pvozi waraledza amba wamdjeledza Azali, mana kapvaka possibilité ya ufanya contrainte Azali, la juge a décidé. La Cour suprême a fait quoi ? A décidé leo, non seulement de déroger de zi pouvoir za gouverneur, mais arudi ambazo kiki, avazo ministère de l'Intérieur, wa désigné en lieu et place ya gouverneur wa Ngazidja. Bimaana, pvozi rakwaledzewa amba kapvaka possibilité ya ukamba sirikali ya Komori, c'est-à-dire Azali a demandé ya majuge ya Cour suprême, ilio mba ile haute juridiction administrative, wambe possibilité ya ukamba ne afanye mesure de contrainte, wantru wakao wakotsaha wa désigner, walazimu wa désigner, ntrongo zo kazafanyishiha. Bimaana, ça prouve encore une fois i volonté ya Azali avec la Cour suprême et avec les gouverneurs na ma président de l'Assemblée ka wa désigner wa wantru, amba c'était une manœuvre ikao Azali a décidé pour mettre le pays harumwa difficulté. Iyo alama handra, yanyesa wa maupotevu. Iyo alama handra yanyesa wa maupotevu, be leo riwaswili harumwa jarada ikao Wakomori wayelewa, au Wakomori riyelewa amba ne yezi ini, ini yezi ya shupotevu, ikao ikubali amba yambiya majuji wontsi piya, nyangu handisa majuji ya tribunal tawasu waswili harumwa Cour suprême, amba kakule itsodjiri wo vavo, wao ndo walio, watsodjo wafanye nde iyo ilo mba Azali nde itsao. D'ailleurs, ça redit harumwa document ikao ba nde sikavani. C'est Nidham qui a signé, qui a statué. La Cour suprême a statué en qualité ya juge électoral, en matière électorale. Mais c'est Nidham qui a signé en qualité de président. Depuis quand Nidham est nommé président wa Cour suprême? Za pvili, ratsopvendza ridjuwe amba chambre ntrini nde ya travail harumwa document vani, parce que au niveau de la Cour suprême, il y a que trois chambres. La chambre judiciaire, la chambre administrative et la chambre des comptes. Ivo ilio mba wa harumwa upotevu mba kawasina zi procédure, wangiya vani, ils n'ont rien précisé, amba chambre ntrini nde ya statué, et que Nidham a signé ici en sa qualité de président, mais on aimerait bien savoir président wa ntrongo ntrini. En tout cas, Nidham, comme Nourdine Abodo na wasalia, ce sont des mercenaires du droit, ce sont des gens qui ont toujours travaillé, ili watriye ntsi yatru harumwa taabu, be i daula ya Komori na Wakomori watso wa juger un jour ou l'autre. Hahutani mbeni mjarada wa pvili, wanyesao huka yezi ya Azali ini, ini yezi ya shupotevu ikao yambiya wantru wao amba wanyese mba à partir d'aujourd'hui, kavwasi droit Comores, kavwasi justice Comores, wahikubali mba wo mtru wa Azali, tu peux faire tout ce que tu veux. Encore une fois, musona ini document nesi kavani, ça c'est un document qui m'a été transmis par un responsable wa tribunal ya Ndzuwani, tsi inu waswili ya leo, yanyesa amba u coordinateur wa action gouvernementale Ndzuwani, en l'occurrence Nourdine Mdiladji, a donné, a annulé procès, awa annulé arrêté ya cour d'appel yafanyilwa ne tribunal ya Komori, a décidé leo wa Nourdine Mdiladji, tsuwani yangi wa vani, il a suspendu l'exécution de l'arrêt civil rendu le 18 avril de la deuxième chambre de la cour d'appel de Mutsamudu au résultat du dossier 3117. Naritafadhwali. Naritafadhwali, thumma ritafadhwali, be msirenrambi, i daula ya Komori. Kariwaswili pvo hanu ikao mbana un coordinateur ikao, d'ailleurs, je le précise, kasita harumwa organe itsoko yontsi statutaire ou constitutionnel ya mdésigner. Be yo décision politique ikao ifanyilwa na wantru wapvao wantru mpesa wazile. Asubutu arenge décision, a suspendre décision au arrêté yatolwa na i cour d'appel ya Mutsamudu. Musona maupotevu wa yezi ya Azali, musona maupotevu ya washangirizi ikao ndo washangiriya yezi ya shofujari ini vani, inamna wapvinga we daula yatru. Ritsarijo ringiye pvo harumwa indrani ndrani ye constitution. Rasaka ringiye harumwa indrani ndrani ye constitution, pvwa document ya raru. Ce document, c'est quoi ? C'est un document, c'est un communiqué de l'AND qui recrute. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que pvozi Azali atowa wanatsa waka warengwa harumwa zi ma contractuels waka warengwa mahazini, mana waka warengwa harumwa circonstances za élection, nde mana wawatowa, d'ailleurs aka irongoa harumwa émission mba wasitowa wao, ili wawanyawe, ili wajo tiye wao, leo tsanu wa lancer i recrutement ini ya AND, mba l'AND recrute, leo i dossier, i dernier délai le 9 juin, ndo lazima wandru wa déposer, gendarmerie na i AND, wasi recruter, bimaana tout ça, ce sont des mesures pour faire de la propagande, ili warenge, wafanye zi recrutement zini, ili wabaibise wa Komori, be wantru wa sharia, mana kawatsojo wa mdénoncer Mamadou pvozi ne yezi ya pvira, warudi wafanya wa lancer appel za recrutement apvasa vani, pour pouvoir wabaibishe wa Komori, wanyese mba wasi recruter wantru, ili wajue, waspolier, au wa manipuler wanadamu harumwa zi élections zikao ndezijao. Raingia harumwa indrani ndrani ye constitution. Handrani, nemo, tsimwambiya ni phrase vani mba Azali c'est un homme dangereux. Azali c'est un homme dangereux qui a décidé amba atsangamidze ya masiwa ya Komori. Tsimwambiya ni mba Azali, katsifanya vidéo ya handra, tsimwaledzani mba Azali arenge décision. Suku harumwa zi assises, déclaration, il a appelé amba ne wantru wangamidze kakula mndru ikao mba waishiya Komori, awala mndru asitiye gant, waye mwandru angamidza wantru wao, leo waja harumwa i constitution ya Komori, wa institutionnaliser upotevu uwo, mana pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, dans une préambule ya constitution, wantru wano parenthèse yatulwa, wantru wangimelwa mba uislamu unu urongolwa vani, unu uislamu sunnite. Naritafadhwali, Na ritafadhwali wa Komori, risisheledze wafudjari wani harumwa constitution ini, be ini constitution ikao inde ajali ya tour de ajali yakadjiri na Ivoirité, yakayadjiri pvozi en Côte d'Ivoire, inde ajali zakodjiri en Rwanda, na pvanu pvangina na pvangina, maupotevu mordiani, parce qu'on va stigmatiser Mkomori ilio mba kasi répondre harumwa zi normes, arudi leo, wapotevu wani ikao ndo wawaswili, walio harumwa yezi ni pvani, watsaha wafanye ufudjari wapvire, warendre amba warenge i élément ya usilamu, wasudjo ifanya amba iyo matrice identitaire ya shikomori. Bimaana, nous sommes en 2018, i régime ya Azali leo, isabate i la liberté de conscience ikao ulimengu waipara en 1789. Quelle régression! Na harumwa upotevu wo, pvwa wanadamu walio mbana wasomo harumwa zintsi za ulimengu, zilo na zihikima, ziwanao na ustaarabu wa ukamba ne, ritafadhwali risiregee nyuma, be zitrendwa za pewu zeni zisirendwa. Azali arendre constitution ya Komori, mwahemo yangalia harumwa umoni moni yayo. Rambilwa amba une révision constitutionnelle. La révision constitutionnelle, normalement, wasudjo réviser les constitutions le rakana epvale, yakana takribani, mkini zile 48 articles. Leo, i constitution ikao nde yatolwa. Mabundru, mabundru ya constitution ikao nde yatolwa, yapvelehwa hunu, yalawa mpole mpole orde hale zangina zakotolwa shidzani za itolo, za nyeso wa wandru, ya mabundru yayo, yasiranyisa amba constitution rende taripara madza pvwa hanu pvwa article 85, hwenda ombeli woho. Na tafadhali. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que ce qu'on est en train de faire, mais constitution, pvani ntsi constitution ya daula. Be ini chronique ya hurégler kakula ma problème ilio mbana da kumtambisha Azali, adjambie mantsani mfanye modèle na wo, et cetera. Je vous donne un exemple. Yitulwa harumwa constitution, amba député ikao atso changer, amba avotewa. Arudi asidjo changer décision en cours, amba asilawa harumwa i parti yahe, il est à jour, ende harumwa parti yangina, député wo, il sera déchu de sa légitimité, ya ukamba waye député. Bimaana, Azali kadjipvo epvo Ali Mhadji, au wandru wangina wafanya zile hadisi ikao mana, ndo wamtrayo, pvapvo ilazimu aiti harumwa constitution, amba kasa ndo Komori ndeyo. Je rappelle, watukufu wa Komori. Nisirappeler na wandru ikao ndo wamshangiriya Azali harumwa constitution, amba un député, c'est pas un député d'un parti. C'est un élu de la nation. Il est, ou élu wa nation. D'ailleurs, on dit pas le député de tel endroit, mais ce député a été voté dans telle circonscription. C'est-à-dire, c'est une partie de la nation wa circonscription kadha ndo wamvote mtru wo. Kapvwasi député lazimu ajouer, atolwa harumwa député wahe bimaana, mana achanger parti politique, parce qu'il ne représente pas un parti politique. Il représente une nation. Na ritafadhwali zi contradiction morde zo halo rizitowe. Rirudi apvasa pvani ndjo ringie harumwa i umwiso, ndjo nimwambie nde lisuala likao lila Azali na wandru wahe walanyesao harumwa mkabala wa i tournante. Ntsaha nambie wa Komori amba en 2001, i constitution ya 2001, na zi accord yalawa harumwa zi accord za Fomboni, c'était une constitution de consensus. Constitution ya consensus, parce que makati sharia shile shakofanyilwa, wa Komori rontsi pia ndrari kentsi pvanu pvamoja nde rahadisi rambiana pvanu rifanye modèle ini, rifanye forme ye tournante ini, rikubaliana rontsi pia. Leo rika rikubaliana amba rakojoja harumwa zi assises, ijo eke consensus, malheureusement, les assises ont été profanées, les assises ont été récupérées, instrumentalisées par wapotevu wanu walio harumwa yezi, leo, warudi watsaha wajo ranyese mbana, zi volonté zao, zikao, nde wandra za enregistrer harumwa wandru ikao ndo wakotsaha, watsaha wajo ambie wandru mba zo nde zitrongo zikao ndo wazitsahao, warenge, wajofanye mba watsaha wajo buzudze, wa réformer, inamna watsahao, sous prétexte que c'est le peuple. Non. C'est pas le peuple qui a décidé ça. Le jour où le peuple a décidé, rika riparana rontsi pia, na pvapvo risihashirishana. Risihashirishana rambiana mana nisituhumu. Au nisona wandru wasalia, pvwa wandru waelewa mbana, c'est déjà fait, Azali harumwa i réforme ini ikao ndo ajo ifanya pvani, il sera d'ailleurs wandru wasidjivande, amba atsojo démissionner, wakati wo pvo ajo endre harumwa ajo endre candidat. Be amo jo enda candidat, atsojo enda candidat ndi Ngazidja, il est ajo rajouté, avotewa en 2019, tahemo para en 2024. En 2024, avotewa tsena mara ngina, ili afanye awaswili en 2029. Na ritafadhwali. Na ritafadhwali be zini nde zitsongesao zitriya taabu harumwa masiwa yatru. Au nom de quoi, nde tournante ya lazimu neka Azali atsaha ayi prolonger, ilazimu yandrise Ngazidja morde pvani yandrisa pvani. Azali afanya 2 ans, il n'a rien foutu. Harumwa ye maha mili ini pvani. Namna ndrini ndo rotsaha ajo buzidze wajo mbe afanye na maha 10 yangina, maha 8, maha 10, ile aje meso rijo rambilwa amba ne, mana ishi jo andrisa Ngazidja, mana président tsaha ijo andrise Ngazidja, ça veut dire quoi ? Namfahamu, musije mwafanya zitrongo zini mwangamidza masiwa, mwartia ma problème. Vous êtes en train de manipuler la religion. Parce que mudja na mumustria sunnite, mana mustumu mba pvwa mndru wo pvwa leader politique mkini wa ishia, au wa etiji dini ya etiji yangina. Leo tsanyu mrenge itournante, musudjo kudza mwifanye mana, Wandzuwani na Wamwali wasimwambiani Wakomori, na Wakomori wontsi pia ma républicains comoriens. Amba ne idaula ya Komori, i constitution ya Komori, ikerongoa amba itournante c'est en 2021 en juin. Et puis après, en 2026, yende Mwali. Kaisi, karisijua amba ha namna ntrini nde pvwa lazimu pvula wanadamu, waje, wajo soutenir upotevu nde unu, ikao, usudjo tia balbala harimwa intsi yatru, udjo déposséder wanyawo i avantage ya huka amba watsojua, waje warenge wao, izi mamlaka za Komori wazandese. Na ritafadhali, thumma ritafadhali, pvwa yezi ya pvira pvapvo. Haswa twani ntsorongoa mkende yezi ya Sambi. Ipvo yakotsaha imsoutenir Ikililu, au yakotsaha imsoutenir Ikililu, isoutenir candidat Ngazi Mwali nde aendra. Azali tafadhali na iye wandru waho. Na ika utsaha usoutenir candidat wa CRC parce que mna programme. Mana djeni mkana programme wapvendzo amini, mba programme yanyu, mwaika nayo ka nde mndru wanyu ailo Ndzuwani, nde aikili ambeli, itsoka, programme itsoka, itsovolwa wa Komori. Be ipvo lomba kamna programme be uyelomba wo lazimu ubaki yezi dju, ile mlezi na funza iyezi iyo wawe na uwadjema zaho na uwandru ikao ndo wahukubali wahudungao. Donc, kamutsaha mwadjo utonga programme mana tsoka mdésigner mndru wanyu Ndzuwani, Wakomori djari mwangalia, amba est-ce que programme mwaifanya pendant 5 ans pvani, itosheleza wanyu huvolwa confiance, au katosheleza. Be ipvo ilio mba kamna mashaka, kamna ndrongo itsoka ntsi mtsoifanyao, katsi nde hutia mashaka idaula ya Komori, na huitia harimwa taabu, kamtsojua mwafanya zangina, katsi nde maupotevu yayo. Karina hukubali waso wa Komori, bo Azali, Rais Azali. Karina hukubali rahupva nafasi, wadjambia amba ne uvote wa 2016, usudjo baki yezi dju Komori ta 2029. Utsotra damu, utsongamidza, utsouwa, fa imma, siasa bwela ntelezi en 2021, vera emikoba ho la wendzaho, udjeledze Mndzuwani ikao ndo wamsoutenir, aendre Ndzuwani, ile Mndzuwani atsojua pvapvo, alawe aendre Mwali. On peut pas se permettre, parce que on est président de la République, de réformer namna ntsaho, wangedze maha 10. Bimaana, ucandidat atsosho endrao mwaha itsosho kaendre nde Ndzuwani nde Mwali, atsosho adjidécider na djomba sangedza maha 15 ipvo ambeyo mnyawo, ça veut dire quoi? Na ritafadhali be tsi nde namna inu. Na ritafadhali risangamidze ntsi. Na ritafadhali Azali wa mndru ikao uvolwa yezini, harimwa période ikao, le pays a failli sombrer. Par accident de l'histoire, usaidiwa yezini uipara, wandru wakana confiance nawo wakodja mamba labda utsoshinda ufanye ndrongo. Tafadhali ka kutsoshinda warendesa mbeli, usiregeze nyuma. Usiritsabadzi entsi, waritilia maupotevu ya dini, yakamba pvale Uislamu sunnite na Uislamu shia na kadha na kadha, mwadja mwarangamidze Komorini, be waso wandru wa pvamoja, waso wandru wahungiliana, waso wandru ripvendzanao, yini ntsi ikao, leo kapvwasi mndru atsoporter o grief. Ha, nami tsimaliza pvapvo. Kapvwasi mndru atsoporter o grief harimwa itournante, arongoa amba la tournante est la cause de nos maux. Non. Komori, nyangu siku radzwala rarenge indépendance ya 75 ta upara miraba leo. Ritraîner zitaabu zatru ndo zozo bimaana, wanadamu ikao ndo waritwalia, waritambi, waritawaliao, wasalia, wasirenga, wahidji pvale zinafasi zao, wahipva wadjema zao, wahilisha ipeuple watiti, umwana be gaorovu na mkanda bindra, wainshi maesha madhwalilifu, na wao wahidjifanyilia. Ndrongo zini pia, zini zika avant, zini kazaja nde à partir ya tournante. Zini nyangu hale nde zindrongo zini zakodjiri Komori, zakodjiri Komori, ilazimu pvuke mabadilio ya shu binadamu, nde wandru wazibadili, be zini tsi institution. Karitsodja raremettre en cause zi institution. En plus, isharia shiranyesa amba la constitution ya 2020, ya 2001, yiripva avantage, ne avantage ndepvi, au moins, yiripva élément ya stabilité. Nde ravolwa yo. Donc, risidja rahima leo, radja rangamidza ta sho rapara, harimwa i affaire ya tournante ni stabilité ni, sibabu wandru wasifikiri. Et puis, Azali, tu es illégitime, wa uhurongoa problème yo kamba i tournante ini ina problème au et cetera. Parce que tu nous as montré, bah, au-delà même ya shisiwa, be urenge mudji, na bavu, na famille, nde ulisao, au détriment ya peuple comorien. Donc, tu es le dernier des derniers à avoir une légitimité de dénoncer système ya tournante au de dénoncer système ikao, amba wasalia usurongoa amba yo clientélisme au et cetera. Hazizo, risizi ya pvani, na hambiana wa Komori rahashirishana, kakula umoja mengoni mwatru na ke hashiri, yezi ya Azali, na wandru ikao ndo wampamba, yani maadui ya itwaifa la Komori, yani maadui ya upvamoja wa Komori, yani maadui ya zindrongo ya udjamaa ukao nde rimwisho Komori, mana wa décider bana, ipvo manipulé tu, nyangu idini, Ta zadunga, na zadunga, ili wadjo wakentsi yezi dju, quel que soit i prix itsokao ndo Wakomori watso payeo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Be Mwezi Mngu kana huwapva nafasi, na wasi Wakomori karina huwapva nafasi ya mapotevu ikao ndo wakabilo watsaha rendre ntsi, intsi yatru itsobarikishiha, iwaswili ha salama salimina, harumwa amani, itowe na wantru ikao ndo watsaha waitrie harumwa maondo, insha Allah bi idhnillahil karim.